warahmatullahi wabarakatuh. Amit ka jeuet lagèe nyoe lé eunteuk tapeupah lom meunyoe hana paih. Nyoe ka lagak that. Alhamdulillahilladzi wahidil ahad, alladzi lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina sayyidul mursalin wa khatimil anbiya'i wal mursalin, Muhammad bin Abdillah, Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa khatimil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tuba liman hada lil Islam wa 'ishtuhu kifafan wa qana'a bihi. May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Man adzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, falillahil hamd. Sebelumnya, sebelum geutanyoe memulai dakwah pada malam yang berbahagia raya ini, alangkah mulianya geutanyoe tabaca sigoe sapo surat Al-Fatihah, taniet khusus kepada gurée geutanyoe bersama, ulama geutanyoe bersama, yaitu Abu Tuhmin di Blang Blahdeh, nyang padub-padub at u likot ka neuwoe bak Allah. Kiranya Allah sambungkan berkat nyang na bak beliau, Allah cucurkan sedikit kepada geutanyoe nyang udeb, karena beliau adalah ureuëng chik geutanyoe dunia dan akhirat. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa kaffatil anbiya'i wal mursalin, wa alihim wa sahbihim, wa ila arwahi sahibi tariqati, wa ahli silsilati, wa ila arwahi walidina wa ajdadina wa muallimina, wa abaina wa ummahatina, tsumma khususan ila ruhi Teungku Haji Muhammad Amin bin Teungku Mahmud Syah. Allahumma ja'al qabrahu, ya Allah, raudhatan min riyadil jannah. Ajma'in. Al-Fatihah. Wa rahmatullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. الضالين. آمين. Ka iem lé siat baru kupeugah haba. Jadi, lé neujak ulôn keunoe, neuduek siat, bèk lé neuwoe-woe, neuhormati lôn jamé mantong, bèk neuhormati lôn lagèe teungku, ari hana payah lôn dihormati lé aneuk murit droe mantong balée. Jadi, droe neuhormati lôn jamé lôn trok keunoe, biarpun lôn dengan segala kekurangan, neuhormati lôn jamé trok keunoe, karena lôn kujak dakwah u gampông droeneuh, kon kudakwah kulakée. Jadi, meunyoe kon kudakwah kulakée, neudeungoe siat peue nyang lôn peugah, masalah droeneuh hana trok heuet lagèe dakwah, neupeuduek keu droeneuh di rumoh droeneuh sigoe teuk. Aneuk-aneuk miet ka iem siat, karena lôn trok keunoe geuundang lé Bangka. Ka deungoe? Masalah meuseu ureueng agam hana trok heuet jak woe, ya silakan, itu hak prerogatif Anda. Saya kan tak bisa melarang, ini negara demokrasi, mau pilih Bapak Prabowo, mau pilih Bapak Jokowi, ya silakan. Ya kah? Oh, deungoe lé saleh, karena lôn keunoe, lôn trok, lôn jak dakwah. Nah, dan lôn Umi, saya perkenalkan diri dulu, biar Umi pun bèk pih neupike lôn ureueng dakwah tok-tok kon. Di lôn Umi, ureueng Geudong, Geudong Pasè. Lôn jak beuet u dayah Darul Munawwarah, bak dayah Abu Kuta Krueng. Jadi lôn jak beuet keudeh bak dayah Abu Kuta Krueng dari Geudong. Saban ngon Teungku Geuchik droeneuh sinoe, saban ngon Teungku Rauyani droeneuh sinoe, lôn jak beuet keudeh kamoe sigoe. Ka, na tom jak-jak bak Abu Kuta Krueng? Ah, nyang tua-tua pasti na lah jak bak Abu kan. Ya, meunyoe nyang na tarekat, meuseu nyang peureté-peureté cok tarekat, na cok tarekat bak Abu ah. Ya, alhamdulillah nyang tuha-tuha. Nyang muda-muda neujak, nyang muda-muda kadang-kadang na neujak beuet di sideh, ha. Na nyang jak beuet u Kuta Krueng inoe. Na nyang agam na, nyang inong na, lôn di Kuta Krueng lôn jak beuet. Dari Geudong. Jinoe lôn peugöt pesantren di kota Meureudu, Pidie Jaya. Di Gampông Meuraksa. Ah, jadi ramé cit aneuk miet dagang, cuma agam mandum hana inong. Inong peureulèe sidroe sagai, ka na idéh. Ah, teukeudi na sidroe teuk hana lôn puwoe keudéh, lôn keubah inoe. Na tom jak-jak bak Abu. Ah, peubuet nibak Abu Kuta Krueng, jak cok tarekat ah. Jak rajah ié bak Abu ah. Jak peugah bak Abu lakoe hana geuwoe lé ah. Hai tapeugah, tapeugah aju bak Abu, ayah si GAM hana geuwoe lé, tapi tanyoe jaga diri, akai beugöt bacut. Akai beugöt, pép-pép peukureueng beulakèe bak lakoe, bèk that meunurot ekonomi lakoe. Nyoe lakoe pane péng, ye peuti lakoe ipai. Pane péng, ka sayang meukeudroe deh. Hi mantong hi hana péng, hi. Empat lakoe, jok keu lakoe nyoe mudah-mudahan that. Pane lakoe. Lakoe lawét nyoe hana péng, karena pane péng lawét nyoe, karena péng lé pemerintah hana jok lé bak ureueng agam. Lawét nyoe PKH boh manok bak ureueng inong ijok. PKH biasa bak ureueng inong ijok. Tasubsidi bak ureueng inong ijok. Prakerja kadang-kadang lé ureueng inong ngon ureueng agam lewat. Jadi péng mengalir terus deras kepada Ibu Kartini. Bèk lakèe le-le that péng bak lakoe. Lakèe bibit paih mantong, lakoe tanyoe tameukawen kon jika bangai bacut. Kan? Le-le that lakèe péng lom ka bangai meukeudroe lom, keuneuk dot lom sabe tiep meukeudroe watèe keuneuk dot lakoe tanyoe geuh manok ipoh ngon teuh u rumoh. Hai geuteula ka bangai meukeudroe geuh teuh tiep bloe pupuk kon pupuk geupuwoe, lhok geupuwoe. Ka bangai geuh nyan. Jadi nan jak bak Abu Kuta Krueng, ha? Nah, inan lôn jak beuet. Jinoe lôn peugöt pesantren di Meuraksa. Oke, mana Meuraksa? Meuraksa itu adalah meunyoe neujak u Simpang Peuet bak i mukat-mukat Ade Kakna. Nyang di gampông lôn ipeugöt, imé keunan. Ade Kak Nah, Ade Kak La, Ade Kak Tun, Ade Kak Mah, Ade Kak Ni. Nyang keujeuet meunyoe na ureueng agam nyang agam-agam teuh neujak keudeh neupiôh bak lôn tiga beuh. Aku jok ade-ade saboh. Gadoh duek inoe saboh, pajoh adèe ubit sabe. Hai adèe bak keudè kupi, ubit mangat that. Idéh adèe. Bebe pingan. Tiga tapajoh ngapah abah tu. Ha, lôn di Meuraxa tinggai. Dan lôn dakwah seubeunarnya leubeh dominan di pesantren. Cuma geuh haba bunoe ka geujak bak gampông, pertama ka geujak keudeh, kedua ka geumohon. Karena selera masyarakat beda-beda ngon selera anak pesantren. Kok anak pesantren, enjoy ngomong ah. Kok anak-anak kampung tahun 80-an sangat susah ini. Ai droeneuh keu ureueng gampông ngon teuh. Ladôm na selera geupike dakwah malam nyoe, Walid Meuraxa geupike saban lagèe tusôb dakwah nyoe na motivasi brat-brat. Tusôb cit ureueng malém. Indak sama lôn keu tusôb hana. Indak peugah ladôm na ureueng peugah lom ya Walid, peugah haba kamoe beuteuklik, bacut kiban teuklik, kan meudroe keu hawa. Ada ureueng peugah balon, peugah haba beuteuklik, kamoe bacut beuji motivasi, kamoe bacut, kan meudroe keu hawa. Kenapa peugah haba teuklik ngon droeneuh? Adoe geupike lom cit ya, biar Humudi gaya apa, biar Humudi geupeugah haba beuteuklik, ureueng aneuk yatim meuseuk, adoe hanjeuet kuteuklik. Geupeugah lagèe-lagèe bati kuta krueng, meuseuk jih cit ureueng malém. Ilôn lagèe droe aku. Meunan jak pike lagèe-lagèe jih kon. Ilôn pat peugah keunoe, kuyue jak keunoe mantong, tingkat kuyue beuet aneuk neuh mantong ka jeuet. Nyoe bebe nyoe bèk kubah i gampông, na kadeungoe kah? Hai abeuet, bèk teungangak-teungangak. Ganteng-ganteng. Jak beuet. Wah, bai gampông bah inoe keudeh. Wah, gampông Pantai Raya hana icok lé gob. Bèk tawoe mantong gampông nyoe singoh. Jak beuet u pesantren, na deungoe bak kah? Jak beuet beuh. Jak beuet pesantren, jak meudagang, beucarông, beumalém, beujeuet duek ikeue ureueng, beujeuet peurato, na galak keuh? Ha, lagèe nyoe beujeuet peurato. Nyoe kok jak ureueng malam nyoe meuseue, nyoe ka tapeurato, ka mangat ka, maka kira kah mangat, peunoh ureueng mandum ah. Pat gurèe-gurèe, pat Abah, Abu, pat Abu Mahidin, pat Abah, pat ya, pat Rano meukupiah mandum, pat meukupiah mandum, pat luwa meukupiah mandum, hadri lé dah teungku tapancuri nyoe. Ka kira kah mangat duek inoe. Hana. Mata ureueng mandum keunoe ureueng mata. Aneuk miet keunoe mata, ureueng inong nyang tuha-tuha keunoe mata, nyang gadih-gadih keunoe mata, nyang janda teuka leubeh awai. Pike peue ah. Maka jih ada aneuk, ada kadang hai teupeugah lé ureueng, ka hai teupeugah, dumnoe sungup tu ureueng. Nyang keuchik bunoe mantong rampé-pé ku. Maka jih bila pike keu gob, hana ladôm ureueng inong teuguon teuh geupeugah bak lakoe geuh, hana meudan teupeu pih geupeugah bak walée nyang geuwét keudeh, geupeugah sawét, geupeugah bak pineung, geupeugah ugle-ugle, geupeugah laôt-laôt, tateupeue that nyang barô tateupeue aneuk bèe nyan yue lakoe droe ampu keunoe. Ini kira mangat deh keunoe kan. Nyoe mata manusia mandum keunoe, mata manusia lebih kejam daripada mata harimau. Apa ke? Gua segini banyak gua hadapi lo. Ah, lo satu-satu kalah lo. Apa ke? Nyoe kan mangat deh nyoe. Abunoe di keunong kasidah lom kasidah lhèe boh masa. Ya kan? Kasidah thôn 70 saboh. Kasidah thôn 90 saboh. Kasidah thôn 2001 saboh. Saya akan juga menyanyikan sebuah lagu nantinya yang berjudul Sikok Bagi Duo. Ka mangat deh na kan. Hai tapeuseulaban selera ureueng, ladôm ureueng geuyue kheun keu keuchik, jai ék keunoe, na heuet até meunyoe takheun keu keuchik hana geuwoe-woe, ka nyang gak deungoe bri beupah. Ladôm ureueng geuyue kheun keu teungku imum, ladôm ureueng geuyue kheun keu ureueng agam, ladôm ureueng inong geuyue kheun keu ureueng agam, teuh takheun keu ureueng inong gak woe ju nyan. Ladôm ureueng agam geuyue kheun keu ureueng inong, nyoe roh keu ureueng agam gak woe ju, na bak-bak lôn dakwah teungku-teungku imum lé gak woe ju. Pih hana peue-peue lah, peue masalah manda geuh nyang woe, nyang peunteng keu panitia bèk woe meuta ka jeuet. Nyoe kon mangat duek inoe. Lôn masalah droeneuh hana puas ngon lôn. Mana bisa saya puaskan Anda? Saya ndak minum jamu kok. Hah. Ladôm ureuëng geuyue kheun keu peulisi, brok that akai peulisi geupeugah, sigoe yue prip 150 ribée. Kiban hai yue prip pu, saban yue prip peulisi meuhai 150, beda ngon yue prip bak pasai 2 ribée. Yue prip bak pasai parkir, yue prip awaknyan honda hana beres, kadang honda keu honda droeneuh keu gateuk honda. Ho hai drop lé peulisi. Ai binéh hana lé, teungoh hana lé, nyang na untuk bée trok ngon ban, jak u jalan rayeuk deh. Peue hai drop lé peulisi, meulông peulisi pih kudrop. Wajarlah dumna lakée péng karena pakon honda hana beres. Meunyoe honda-honda keunan bék jak keudeh, jak lam lampôh jrat mantong. Lampu han sapeue tan. Nyoe jameun nyoe cit ka jameun HP. HP sapo-sapo, nyang pat bubenoe kana HP sapo-sapo, nyang inoe nyan kana HP, nyang pat kana HP sapo-sapo, sapo mandum-mandum online mandum HP nyan. Peue takheun keu peulisi? Peue takheun keu teuntra? Peue jameun? Jameun nyoe geudakwah lé Abu Muhammad Diwi uroe jih jameun geukheun keu peulisi bacut, geukheun keu teuntra bacut, hai teupeue. Lawét nyoe meulah kadang-kadang ban takheun cit online laju, iteupeue lé peulisi ban takheun ban tawoe, idrop that nyoe teuseudeukah cok jih. Jadi alhamdulillah, tanyoe ka neupeurumpok lé Allah. Bék ka maén HP lé nyan hai. Bah piléh. Ah, bék peugah-peugah bah, eu HP, eu HP juah na peue, bék peugah-peugah bah. Nyang singoh meunyoe peugah-peugah bah nyan, teuh koh boh singoh han putôh. Jameun keu lagée nyan geupeugah lé ureuëng, lé nenek teuh jameun. Meunyoe pipie rukok geupeugah lé nenek teuh jameun nyang kapeue kapie rukok, nyang teuh kapie rukok pih koh boh baci awai. Kok yo tanyoe teuh peugah koh boh baci. Han putôh, takot teuk kon putôh ujong, putôh uram-uram, rugoe ipok pangkai. Geupiyo tanyoe lé ureuëng jameun. Jameun aneuk miet nyang pipie rukok geupiyo lé Paradin lam tuah. Ai, kapeue kapie rukok ah. Aneuk yo keu pih koh baci boh. Kupeugah bak yah keuh, ipasoe keu lampang. Kok yo jameun aneuk miet teuh tapie rukok geupasoe lé yah teuh lampang. Lawét nyoe hana lé ka geulôb droe geuh yah lampang teungoh aneuk i luwa. Jadi hana yo lé aneuk miet. Aneuk miet jameun teuh tapiyo kala-kala aneuk miet biak binéh glé, meuseu bubenoe jameun ka hana sok luweue. Nyoe ka lagak aneuk miet, nyoe ka tari-tari aneuk miet, nyoe ka lagée jih, ka lagée lakoe Celesti deh. Hah, ka lagak-lagak jih ka? Aneuk miet bubenoe jameun rata-rata abang-abang droe hana sok luweue. Hana sok luweue jak-jak binéh glé ya, geurumpok lé Waradin geuteueng. Hai, hana ka sok luweue kah? Koh boh keuneuk. Geulakée koh boh teuh hana sok luweue. Plueng teuh woe u rumoh nyang lakée luweue bak mak. Teuh trok rumoh ka hana luweue keu lé mak nyang na rok jeuet-jeuet cit. Keujeuet tanyoe jameun nyang na ladôm na keunong rok, hana keunong luweue. Tateubiet bak kios, iteueng lé gobnyan rok ka, hana lé luweue peugah lé mak. Aneuk miet lom nyoe hase lé, bubenoe meuseu hana tageureutak jih. Hai, hana ka sok luweue kah? Koh boh keuneuk. Ibalah keu jih, koh boh droeneuh. Keu koh boh droeneuh. Tanyoe kok peureulée mantong. Jadi, alhamdulillah, neupeurumpok lé Allah pada uroe malam yang berbahagia nyoe ka saya datang kemari karena cinta. Cinta apa? Cinta Rasul. Kalau bukan karena Nabi Muhammad, kita tidak akan berkumpul kayak macam ini. Ya kan? Saya ndak pernah ada undangan ke sini kalau bukan karena cinta. Kalau bukan karena seorang Rasulullah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, tak mungkin kita bertuah macam-macam ini. Hana mungkin tanyoe meurumpok. Makanya thon khanduri Nabi, khanduri maulid, lheueh maulid rata meulasah ladôm dakwah. Dakwah jih hana peue-peue, biarpun perubahan jih ubit. Kiban tapeugah man, dakwah jih kon untuk beurubah that, dakwah untuk geuriyeub ureuëng bak keubaikan sagai. Meunyoe peureulée beurubah, jak beuet, ipat gurée tanyoe, jak beuet. Ipat Abah na, ipat Abu Mahidin na, jak beuet meunyoe peureulée beurubah. Meunyoe dakwah nyoe untuk geuriyeub ureuëng sagai, keu beurubah that han item ureuëng dakwah jih. Ladôm dakwah 3 malam geupeuduek meuturot-turot ka pakat po gampông. Turot-turot peuduek 3 malam. Tarek péng bak masyarakat trok 100 ribée sapo. Malam phon peuduek Teungku Yusri Putéh. Malam keudua peuduek Teungku Yusri Geudée. Malam keulhée peuduek Yusri Melon. 3 malam dakwah. Ureuëng gét paé ju-ju. Nyoe harus na perubahan dakwah bacut. Nyoe nyang dakwah watée lheueh-lheueh nyoe harus na perubahan dakwah bacut. Nyang kampung-kampung, nyang tuha-tuha beuna jak beuet, nyang peureté-peureté pancuri ka jeuet piôh ceumeucue lé meusibuleuen. Nyoe na pancuri lam kawan nyoe, mah han taturi sagai. Nah. Oh, nyang peureté pancuri-pancuri ka jeuet piôh lé meusibuleuen ka lheueh dakwah. Buleuen-buleuen 12 tameulai bék uteuk keudeh. Bék neupiôh sigoe pijuet neuh kareuna teuh neumulai awai treb-treb ka. Ah, meudarah neuh. Pancuri pi pancuri bak tanyoe, pancuri ubit-ubit dum, bukan pancuri senior that. Ah, pancuri gampông, pantai raya gampông inan bola lampu icue. Ha? Bola lampu, grek aneuk miet, cangkôi, lam, tabong gah, nyang ka kreueh that. Ajak sikula bu panyang hai bangai, nak jeuet ka ceumeucue le. Ka puwoe keu gob. Nyoe nyang pancuri-pancuri lagée nyoe ka jeuet beurubah bacut. Dan nyoe na reuncana meukawen, mita jeulamé bék meukawen di gampông. Meukawen ho laén keudeh bék pantai raya inoe. Ho cit meukawen, meukawen bak lôn keudeh Meureudu ladôm. Meukawen keudeh Banda Aceh ladôm. Meukawen keudeh-keudeh u Lhokseumawe ladôm. Mam pakon aneuk saho harôh meukawen ulée jadi pancuri jih ka meusiseue. Hana inoe mandum. Hai ka meusiseue pancuri wawa aneuk saho. Nyoe gampông taneuk peugét, beuet majelis taklim beuna, gurée teumpat kana empat nyoe, akai bék brok. Nyoe lheueh dakwah nyoe nyang tuha-tuha ka jeuet bayeue utang gob. Nyoe tuha-tuha meuteue peureté inoe, peureté ideh, tuha-tuha mutang hana bayeue, cok sie gob ka lhée gob meugang. Hana bayeue-bayeue, hanjeuet bayeue. Nyang na-na cok péng gampông, péng ADG, péng abadi gampông. Bayeue. Bék kira hana payah bayeue lé. Mutang nyan kon péng Bapak Presiden, ha. Péng gampông. Ka treb-treb that bayeue. Hana cok, hana bayeue lé hanjeuet. Adoe aparat gampông cok péng, cok péng pupuk, cok pupuk nyan. Cok baja, cok bijéh. Cok beubrang kapu, cok lumo awai, dudoe ka hana bayeue-bayeue lé, talakée bak aneuk lagée tajak meulhö ngon Israel. Bayeue ata gob. Nyang tuha-tuha, peurangkat gampông bék le-le that cok péng gampông. Kon jinoe, periode jinoe, periode awai saban. Dan lôn kon kuakheun keu geuchik malam nyoe, peue pasai kuakheun keu geuchik? Peue na ipupah lé Teungku Imum yue kheun keu geuchik hana. Ndak han kuakheun pih keu Teungku Imum, peue pasai kuakheun keu Teungku Imum? Nyoe tapeugah, berarti na perubahan dakwah kana, ipat judul menjunjung nilai-nilai keislaman melalui Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang rahmatan lil alamin. Ureuëng inong bék brok akai, rahmatan lil alamin. Ureuëng inong Nabi hana brok akai, ureuëng inong Nabi hana meulakée leubeh-leubeh, nyoe lakoe teubé, oh, meupéng talakoe, peue lakée leubeh-leubeh that. Nyoe tak lakoe droe ninoe binéh glé taduek. Tiep uroe bak teuh aplah kayée glé kan. Jaroe mantong ka itam, teuh geubeuet saleuem pike gob aki. Assalamualaikum. Hai keunong geutah jaroe. Tak greh sakét teuh uroe pane item glé jaroe kan. Assalamualaikum. Ipike lé gob item peue nyan sarong jaroe awak ah. Kon jaroe. Ipike gob sarong jaroe ka itam ah. Nyan lakoe bék le-le that lakée péng. Lakée bibit paih mantong. Bék lakée-lakée taleuek, ka jeuet nyan lakoe aju tabismillah aju keudeh. Bék lakée-lakée taleuek, tuha-tuha bacut ka jeuet aju keudeh, teuipoh dah na brat-brat. Ah, tapi pih lakoe tuha teuipoh ka hana isoh lagée nyoe, boh soh mantong ka cikok. Hai boh soh ka cikok, ah. Kecuali lakoe muda teuisoh, bum, tiga. Macam Lesti banting kau. Nyoe akhlak Nabi. Ah, falillahil hamd. Jadi, neupeurumpok lôn lé Allah gara-gara Maulidir Rasul. Harus na perubahan bacut. Masalah droen hana gét that berubah, hana peue-peue, nyang penting bacut mantong harus na perubahan. Harus na niat untuk menjadi manusia yang lebih baik. Hana payah hari malam nyoe dakwah, malam singoh droen teuka saleh, hana payah hari nyoe preh lusa lé mantong. Bék malam nyoe lôn dakwah, singoh droen kacok cadar-cadar, ka pakai cadar. Pakai cadar ka. Pakon pakai cadar, nyang lé gob ka geupeugah i Walid beuklam harus saleh, dan pakai cadar. Bada-bada payah pajoh rayeuk ke peurontok. Hana payah hari droen lagèe droen mantong. Akai beugöt. Jak beuet beuna bak majelis taklim saboh watèe. Biarpun dikheun lé gob, peue jak beuet ngon kam kan ji pungo-pungo ngon akai mantong brôk. Hana peue-peue kheun ju lé gob, tabalah kheun miyueb. Meunyoe kon gara-gara kuabeuet kon makai brôk kah-kah ka kupoh rukon. Untông pih kujak beuet. Hana peue-peue, bagaimana beugöt, ha? Seulaweuet dan saleuem geutanyoe meuseulaweuet keupada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Nabi lahé meurupakan tonggak utama di ateueh lampu meunuju keu syurga. Tanyoe watèe maté dua boh teumpat, meunyoe kon u syurga, u nuraka. Beurangkasoe lôn, droeneuh, aneuk lôn, aneuk droeneuh, cupo lôn, cupo droeneuh, mak lôn, mak droeneuh, maté dua boh peukara sagai. Meunyoe kon keubon daripada keubon syurga, ka kheueh alue daripada alue neuraka. Maulid tanyoe untuk peuingat ureuëng beutoe ngon syurga dan beukompak ureuëng bak masyarakat gampông. Bék meucre-bre ureuëng gampông. Nyoe keu gampông Panton Raya nyoe. Gampông rayeuk kadang, kadang gampông Ciubit hana raya that. Saboh gampông na keulompok lapan boh. Gampông mi meulhö mi han sé lapangan. Teuh nak meulhö mi kheun lé mi bak inoe tameulhö. Keudeh tajak u tampui ndai deh raya bacut lokasi. BO gampông na keulompok lapan boh nyan pih hai taam. Na keulompok geusyik talo. Na keulompok geusyik meunang. Na keulompok ureuëng hana jadeh ék keu geusyik. Keulompok imum laén lom, keulompok panitia apa pemuda api laén lom, bék beumeusaboh. Nyoe lagèe nyoe ka hasé neupeuduek dakwah, hai that panitia, bék peuduek dakwah, bék peusapat ureuëng lagèe nyoe. Na faedah, na cukup rayeuk faedah, droe-droe ka meurumpok teubiet, dan pajan teubiet malam. Meunyoe kon gara-gara malam nyoe pajan teubiet malam, leubeh-leubeh lakoe droe cit kriet mupèng hai jok. Meunyoe malam nyoe jeuet lakèe pèng bunoe, neubi pèng 20. Keu soe? Keu si nyak 10, keu lôn 10. Biarpun dek trok keunoe, pajoh lé aneuk teuma 20. Aneuk droe cit juah saban aneuk lôn cit. Até seumajoh hana jak teupeu jimai hana pèng, teuta tam pakai deungon lakawa teuta beukah cukup kriet droeneuh. 20 talakèe pèng, 20 neujok han teupeu ban 20 keu sigam, hana keurumpok pajoh ilôn. Itu kan hana pajoh seupeu nyang orang-orang atok kan. Nya. Faedah maulid taduek tasilaturahmi biarpun hana tapajoh sapeue seunang tanyoe. Le faedah le. Ngon tamaulid nyoe ka meusapat ngon gurèe-gurèe, ngon tamaulid nyoe ka tasewa son, ka lagot son, ya awak son deh mitujan puteubiet tan. Leubeh-leubeh son lagèe nyoe lagak that su. Ya awak papan bunga pih kana, papan bunga kana pèng ngon maulid Nabi mbék. Ya awak meukat kacang pih ya seutôt pat maulid. Na faedah beu sapo na. Biarpun hana brat-brat that, maka jipeuduek dakwah. Panitia nyoe cukup bahé, ka lhèe uroe u likot ka ipeureumeun. Oh, iboh, oh, peurenak-peurenik nyoe ka lhèe uroe u likot ka. Jak pasang tenda, meujan lé tacok tenda, ka tinggai laki di rumoh jih, plueng lé keudeh. Meujan teuh tacok ka bocok bicak lé, hana minyeuk bicak. Tajok pèng na, ibloe rukok ka iboh minyeuk. Ka hèk that peujuangan peumuda. Nyoe peureté-peureté panitia dakwah kadang-kadang meuimanoe tan lom. Woi, rhah muka sagai teuseupôt bunoe. Rhah muka sagai boh minyeuk, oh, bacut, na jih nak geulue bacut ka jeuet. Boh minyeuk jak aju keunoe. Nyang mulai baroe ka atah sampéng inoe keunoe hana glah-glah. Hah? Mulai baroe ka atah sampéng hana glah-glah. Nyang kadang-kadang hana tutut lam keupalang mon mé nyan. Nyang lima hegam pakon hana ka tutut tah. Hawa ati. Nyang ladôm malam nyoe pemuda ladôm, panitia dakwah ka keunong sipatu ladôm. Ladôm roh musoh sipatu bola, dia lengan tanding malam nyoe. Dia lengan tanding malam nyoe. Neuhargai peujuangan ureuëng nyan, hék that ban peuduek dakwah tapeusapat ureuëng untuk satu tujuan mulia, yaitu memperingati Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lôn kujak keunoe pertama kujak peugah nyan beuôk, keudua nyang paleng peunteng kujak peugah aneuk miet ya jok ya beuet. Na ka deungoe nak? Ka jok ya beuet. Kajak beuet, bèk kaduek gampông. Sikula peureulèe, tapi bèk panyang-panyang that. Meunyoe panyang that, kon Meukah bangai, kamoe-kamoe ék kapeubangai kah. Sikula peureulèe. Lôn SMP sagai kujak sikula cupo. Lheueh nyan kujak beuet ju daya. Lôn SMP kujak sikula Namri teungak-ngak lôn. Hana, kan? Sok brat teungak-ngak ngon awak nyoe. Lôn SMP sagai kujak sikula, lheueh SMP kujak bak Kuta Krueng, kujak beuet. Dan kujak beuet u dayah, inoe kubuka pesantren. Meunyoe keu kujak peurantau, trok Malaysia keudeh kujak peurantau. Meunyoe keu istana negara, mandua boh presiden ka lheueh kujak. Thôn 2004 kamoe na undangan ngon Abu Kuta Krueng menghadiri Maulid Akbar yang dipeugét oleh presiden ketika itu, yaitu Haji Susilo Bambang Yudhoyono. 2004 keu nyan presiden dia kah? Saya berangkat ke Istana Negara bersama Abu Kuta Krueng, Abiya Anwar, Abu Daud Hasbi, almarhum Allahummaghfir lahu Walid Marhaban, berangkat ke Istana Negara, dijamu oleh Bapak Presiden ketika itu, ayah daripada AHY. 2009, diundang oleh Bapak Presiden ketika itu menghadap Istana Negara, 61 ulama Aceh berangkat ke Istana Negara, 60 droe ulama, sidroe teungku biasa, saya orangnya. Apa ki? 61 droe berangkat ulama, ulama Aceh berangkat ke Istana Negara, jeuet neuketik bak Google, ulama Aceh berangkat ke Istana Negara. Nyang pèk-pèk teureuneuh nyan peugah ka gak ulama Aceh, ka gak peubloe Aceh u Jakarta, ka gak peugala Aceh, ka gak peumurah Aceh. Tuhan pèk-pèk meugroe hai mé taba. Kira reuneuh mangat jak keudeh, kira geuh 300 jeuet mé keu keureutah teuk mutah-mutah han teuh beuki. Lhèe uroe kamoe di Istana Negara meurumpok deungon Bapak Presiden thôn 2019, Insinyur Haji Joko Widodo. Kan nyan presiden nyoe kah? Meurumpok keudeh, meurumpok Mbak Puan Maharani, meurumpok Luhut Binsar Panjaitan, meurumpok Umi Megawati. Ai Umi, karena ureueng inong keu Umi dikeue. Jak peumaén kamoe trok Ancol deh. Jak peumaén trok bak Masjid Ibu Tin, Masjid Soeharto. Jak pajoh bieng bak Ancol, bebe raya bieng. Kon bebe bieng inoe BO. Ai bieng imé-imé pasai kon BO. Mangatan. Ideh bieng, bebe raya hawa teulom tariwang. Lôn hana panyang kujak sikula adoe meutuwah, tapi kujak beuet. Kujak beuet padahai Abu Kuta Krueng kujak, meulayeue pat peugah wakah kujak beuet, bèk teungak-ngak, ganteng kaseb. Tinggai teungak-ngak boh teungak deungoe. Jeuet seunang teuh jih mak-mak teuh seunang mita jak beuet. Nyoe ukeue nyang peuratoe inoe bèk lé lôn, aneuk droeneuh. Ban geuhôi nyang peuratoe malam nyoe adalah Dedi Saputra, aneuk Bang Raman Senso. Oh, seunang dah kah? Hai, beutôi kah? Hana teunang neuh. Beureutoh teunang neuh kah? Karena nyang peuratoe bak gampông neuh kah? Mak-mak ai teunang. Nyang peuratoe malam nyoe meusiukeue kon lé lôn, meulintèe droeneuh nyang peuratoe. Bani hôi Teungku Amarullah, meulintèe Ponong. Idroen cupo meunyoe nyang peuratoe malam nyoe kon lôn, kon teungku gob nyang peugah haba. Aneuk kumun droeneuh, aneuk droeneuh nyang peuratoe sinoe, seunang peue hana? Seunang. Nyang inong-inong kajak beuet nampak lakoe keu teungku. Nyang peuratoe malam nyoe kon lôn, lakoe aneuk droeneuh. Nyang peuratoe malam nyoe meulintèe droeneuh nyang duek sinoe, iduek ikeue lagèe nyoe. Na seunang peue han? Cok lôn keu meulintèe nyoe. Nyoe nyang peureulèe keuneuk peugah, kujak jok beuet awak nyoe, Mi. Nyang inong jak jok beuet, nyang agam jak jok beuet, nyang tuha-tuha tinggai gampông, utang bèk neujak pesantren, hana itong lé. Ureueng droeneuh jak pesantren na peureté-peureté teuneukhem nyang hana lé goe, hana itong lé. Peugah hai jak pesantren, jak bak pesantren Abu Kuta Krueng, daftar nan teuh, nyang soe nan Fatimah, umu 56. Ya Allah! 56 ka puluh. Hana jak beuet lé pesantren 56. Jak beuet majelis taklim mantong. Beuet bak Abu Gurèe tanyoe, bak Abu Maidi mantong, 56. Inan beuet mantong. Na beuet barang kah? Deuek bak babah mantong inan. Malam uroe peue beuet bak babah di gampông? Senin. Na jok seudeukah. Nah, warbée sapo. Hah? Jok ju warbée sapo, bék le-le that. Nyang hana péng bicah geutuka lé bak keudè, bék jok limong. Trok keunoe jok warbée ya. Teugeuploh amplop teungku, teuguwoe keudeh, teunyang lé gob pat teungku woe, yak weng it tubée. Am pakai lé keu yak weng it tubée, teuka 2000 mandum kalon. Ka. Nyang peunteng aneuk miet jok beuet. Hanjeuet tinggai gampông aneuk miet. Bék ka tinggai di gampông na kadeungoe. Ka jok beuet pesantren, u Kuta Krueng jeuet, u Seulimum jeuet, u Samalanga jeuet, Beurangkapat jeuet, Beudoh Dohok jeuet. Dikeue tinggai deng bak babah pih jeuet, bak lôn meurasa pih jeuet. Nyang peunteng bék ka duek gampông. Hana payah teuingat dari keu mak. Meudoa mak seuhat, panyang umu, beumudah raseuki mantong, teutek kawoe kana lé adoe keu saboh ka jeuet. Pike that keu mak ampông ah. Jaga mak aneuk gampông. Aneuk miet uroe nyoe hana peureulée peureulee lé umi bebe noe sapo-sapo HP. HP sapo-sapo, kana Facebook, kana WA, kana IG, kana Twitter, kana Instagram, kana mak keudua. Nyoe bebe noe ka ipiep rukok. Ipiep rukok mil. Nyan bajée itam kah pu rukok ka piep mil kah? Mil ipiep jih. Nyoe mil kah? Mil ipiep. Nyang keh-keh na sajan. Aneuk miet jameun. Aneuk miet jameun hase tacaka, aneuk miet jameun hase tacaka lé. Aneuk miet jameun kala that-that tanyoe uroe jih geucaka lé mak teuh. Geukheun lé mak tanyoe. Ah, mak, tanyoe peureté jak hôi adék bayek teuh bak kapai awai kan. Teuh ipo kapai teuh hôi adék bayek teuh crung ipo kapai teubiet bak lapangan bak jalan kapai ka teuh adék saboh. Ah, peureté-peureté tanyoe awai. Tanyoe hase geucaka lé mak teuh mantong adék bayek teuh ipi kapai. Teubiet bak jurông kapai ka teuh adék lôn waboh. Waboh lakée jih. Geudeungoe lé supir kapai teungoh geurah tangen. Ai supir kapai inoe geuduek. Tetapi adék bayek geudeungoe lé supir kapai teungoh geurah tangen. Ipo lé kapai lom, teubiet lé nyoe jalan. Jak hôi lé kapai, ka teuh adék inong lôn saboh. Geudeungoe lé kinet kapai teungoh geurah beulangong. Ai kinet kapai inoe sir paji. Am peugah takahôi keudeh, ha? Na peue-peue buleuen, mam-mam buleuen le-le nyan, ka le-le tahôi adék, ka kayém-kayém tahôi, ka na adék bayek saboh tanyoe. Malam biasa lahé. Ban beungoh tapeudeh beungoh ka na adék bayek saboh tanyoe. Tatanyong bak mak teuh, "Mak, ka na adék bayek ya keuh?" Angkeuh ata kah, hôi. Ata kah, hôi, hôi, beureukan. Man pajan mak itiek lé kapai? Beuklam. Gai mak tanyoe. Teuka teungeut kah? Ma hana reuloh bubông, mak. Karena itiek ada kapai, itiek ada bubông. Hana reuloh bubông, mak lôn hana jaga aku agak. Nyang ka teuka teungeut kah? Na reuloh sikrek bubông, ka gak peudap lé abu keu bunoe. Nyoe kita pikir bilang kah? Ikeu lom di aneuk teuh, mak. Até jak kapai kuhôi lom keudeh jeuet. Kuhôi saboh teuk adék inong jeuet. Bék lé kahôi nyang kapai hai po lé kabeh oli ya. Tanyoe uroe jih geupeugah lé nek, deuh geupeugah lé mak, deuh han geubi duek yue rinyun meurapuk kan. Asé geupeugah kon aneuk miet lagée uroe nyoe. Uroe nyoe aneuk miet ka bebas, aneuk miet ka carông, aneuk miet ka lagak, nyoe rata awak nyoe ukur lagak-lagak ka. Peue tanyoe jameun? Tanyoe jameun nyoe, ipatéh ngon ubat gampông. Ini kalau ureueng jameun peureté mak lôn, mak droeneuh ureueng awai, nyang peureté-peureté igoe ukeue geupeugah geutulak teuh tatoe ék takai kon. Ya kan? Geukheun lé nek teuh, ya, igoe mi caheueng, ha, ka tulak até, ka tuek, meutamah kai, tanyoe até tuek tulak dalam, tuek. Ipatéh jameun. Lawét nyoe hai patéh lé, payah pakek behel. Payah pakek, baru ka trok masa. Aneuk miet kon lé aneuk miet jameun, aneuk miet uroe nyoe payah pakek behel. Tapi nyang bak i gampông ka beda, gampông peue keu jameun. Jameun tabloe silop mantong uteng gadeng keudeh. Lawét nyoe hana, bak online mandum, bak HP, oh. Sira-sira duek ka peusan lé online. Ureueng inong jameun teuh geujak u keudè bak lat droe geulakoe, geuyue bloe eungkôt, sira, capli, bawang. Lawét nyoe hana lé, keu lé ureueng inong teuh jak u keudè, ban jak u keudè, heeh. Neubloe ayam geprek saboh, neubloe kartu Axis nyang 8 GB. Nyan jipeusan lé ureueng inong deuh. Kartu Axis nyang 8 GB peusan. Wajar, karena ka jameun ka lagèe nyoe. Beda ngon jameun uroe jih. Ngon jameun uroe nyoe HP sapo-sapo. Dum soe hana, dum soe rumoh na HP sapo-sapo. Saat ka peusan lé barang bak online, saat ka trok lé ninja u rumoh teukon. Ata-ata jurông itamong ninja u rumoh na. Ninja jameun jak piya-piya ureueng. Deuh mata tok. Ninja lawét nyoe kon jak intat barang. Ka itanyong bak binéh blang lé rumoh Kak Nuraini pat. Beubeurangkat peusan lé barang bak online. Bajèe aneuk miet pih bak online peusan. Kacamata pih sinan. Ladôm masker peusan bak online. Peue lah masker peusan bak online? Masker ata nyang kana kon tacok tu, ata nyang kana kon takoh taloe dua, tasambong rot noe, dua boh jeuet. Beda jameun ngon jameun uroe nyoe, beda jih. Beurangkapeue ka peusan bak online. Abéh péng ubé na ladôm jeuet keu buet han jeuet. Ladôm barang-barang kuéh na bak online peusan, peugah peugét bolu ata bak YouTube resep. Ka bloe bandum ka tiep boh manok ai peugah. Habis itu memasukkan vanili, habis nyan memasukkan agar-agar, habis nyan memasukkan pisang. Até jeuet kreueh lagèe aqua nyoe. Bolu. Meudroe that hai teupajoh. Teutatip keu manok ya sik. Jadi pola pendidikan jih beda ngon jameun. Akhlak ureueng beda ngon jameun. Uroe nyoe akhlak ureueng lebih kepada pemahaman yang secara global. Meunyoe keu untuk dakwah uroe nyoe ka beubaih that. Tiep uroe dakwah Abiya Ruhul Mudi bak HP kan. Tiep uroe geuseumeubeuet Abu Mudi bak HP kan. Tiep uroe tusôb nyang na bak HP kan. Karena pakon? Lawét nyoe beda. Beda ngon jameun. Jameun meudakalon ta ulama. Lawét nyoe tiep uroe ulama. Nah, jadi pola jih juga beda. Inilah tantangan zaman yang akhé zaman yang harus tahadapi lé geutanyoe, yang harus siap tanyoe untuk menjadi manusia yang super power. Selawat dan salam kepada al sahabat beliau sekalian. Yang terhormat, yang mulia, gurée geutanyoe Abu Mahidin selaku imum raja imum, juga gurée lôn tuan dan kayém-kayém meurumpok lôn tuan di acara Sirul Mubtadin dan acara-acara keagamaan yang lainnya. Yang terhormat gurée droeneuh, gurée lôn, Abah. Yang terhormat, yang mulia para alim ulama yang na di sagoe meutuwah yang berbahagia raya nyoe. Yang mulia Teungku Geuchik kamoe saboh beuet di Darul Munawarah, juga na Teungku Royani dan teungku-teungku laén, bil khusus kepada tuha peuet, tuha lapan, tokoh masyarakat, tokoh adat, dan tokoh cendekiawan bandum. Umi-umi yang dirahmati Allah, asoe syeuruga, insya Allah. Di dalam udeb geutanyoe, di dalam etika geutanyoe Islam, tanyoe manyak kon ka geupeurunoe untuk menjadi manusia yang siap untuk menghadapi takdir Allah. Nyang keujeuet aneuk-aneuk miet nyang lahé kon meunyoe lam Islam, nyang lahé kon mulai manyak kon ka siap. Nyang keujeuet tanyoe mandum watée lahé geubang, watée lahé geukamat, agam saban, inong saban. Nyang keujeuet ureuëng Aceh beda ngon ureuëng gob. Ureuëng Aceh na adoe lom watée lahé, gob na cit adoe tapi hana itanom. Adoe nyan na syarat bak tapeulaku. Droeneuh keunan lahé aneuk miet, aneuk miet neupuwoe u rumoh. Adoe hon weh. Tanom kah? Adoe tanom, geupeugah etika lam kitab tanom-tanom adoe nyan. Peurtama, adoe nyan harôh tabalot ngon ija kafan. Adoe nyan plôk aneuk. Atau adoe laju takheun basa tanyoe basa Aceh. Adoe nyan peurtama tabalot ngon ija kafan. Keudua, tatanom jih lam u groh. Adoe. Nyang keujeuet linto-linto barô payah teupeu bacut. Nyoe wareuteuk ka neumeukawen. Nyang na-na péng wareuteuk ka meukawen. Linto-linto barô jangankan peulaén, beunyan mantong beu-AC, bék meunyan han keumah. Linto-linto barô nyang ka na aneuk miet, hase tapeulaku bak aneuk phon, peulaku aneuk keudua. Linto-linto barô nyang ban-ban meukawen keunoe meuseu. Beugöt akai bacut, jak beuet beuna meusaboh watèe. Teutrok keunoe gampông nyoe beuna jak meulasah. Beuna jak u seumeujid. Seumeujid pat inoe? Ideh. Ah, seumeujid. Bèk meukawen gampông gob, seumeujid jak han jak, meulasah hana jak. Adoe meusalah keuchik sabe. Peugah keuchik hana beutôi, imum hana beutôi, tuha peuet hana beutôi, teungku hana beutôi, sagoe nyan nyang beutôi soe cit ma kah. Hana beutôi gob. Linto barô teugeuk jok gampông keunoe, teugeuk jok lé keuchik droe ka geupeugah linto barô nyoe, linto barô polos that jih, beujeuet keu ngon inoe gampông nyoe. Beujeuet keu sahabat inoe, beujeuet keu lampu inoe gampông nyoe. U meulasah hana jak, u meuseujid hana jak, bak ureueng maté hana teubiet, bak khanduri udép hana teubiet. U lampu, lampu asèe. Meukeudroe han keumah. Teuh tapeugah han teuh, tapeugah kajak kheun-kheun keu jih. Peusaboh pakat tanyoe gampông. Nyang keujeuet dan mulai adoe nyan phon geutanyoe, mulai adoe nyan phon tanyoe geudidik. Lheueh geuyue pasoe lam gapan adoe nyan geuyue rhah. Lheueh geuyue rhah, geuyue kueh uruek, geuyue pasoe lam bruek u. Lheueh kueh uruek duek tanyoe keu u timu. Tapeuduek keunoe adoe nyan lam bruek u. Tahôi nan lhèe goe. Soe tahôi? Nan nyang taboh nan aneuk bunoe. Kalau nyoe ka awai lakèe nan aneuk ngon lahé kan. Keupeue awai lakèe nan aneuk, jak boh bak BPJS, lé tanggong kah? Man hai tanggong bak BPJS, hanjeuet peuteubiet mai, ka nyan lom nyoe. Ah, aneuk hana masalah, peusiap ju nan awai, meunyoe kira-kira inong ipeugah lé dokto, peusiap nyang gèt-gèt ju mantong nan, hana peue-peue nan, nyang penting ka yakin droen ka jeuet mantong. Leubeh gèt neuboh nan tanyong bak gurèe, tanyong bak Abu Maidin, bak soe teuboh nan, Pu Mardiana, Pu Marliah, Nurjannah. Oh, bak inoe tinggai di Panton Raya, tinggai boh nan aneuk Syasya. Hai gèt. Oke, lé nèk ipeue nan cucoe nyang Canca peue? Hana geutu'oh nyan. Boh nyang gagah hana masalah lôn. Nyang penting tanyong bak gurèe meunyoe taboh nan. Boh ju nan aneuk Halimah pun salah man. Watèe tatanom nyoe, taduek keu u timu. Takheun sigoe, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyan cara tanom adoe. Lam Aceh tanyoe jameun kon ka peurunoe tanyan. "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Meuseulaweuet sigoe trok. "Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad." Ka. Putra lom. Ha, kheun Al-Fatihah sigoe trok. "Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Amin. Sampai habéh. Ah. Lheueh nyan tahôi lhèe goe atra adoe nyan. Soe tahôi? Nan nyang ka peureunah ka lheueh taboh nan bak aneuk teuh. Nan nyang ka peureunah nan taboh bak aneuk teuh. Meuseu nan aneuk Halimah, tahôi bak adoe nyan lhèe goe. Halimah. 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 Bèk raya that tahôi, takot isu gom di sampéng. Hana inoe bak tutue seuneupet dideh. Hôi lhèe goe. Takheun bak lom, iem, iem, iem lhèe goe. Gata taát keu Allah, gata taát keu Rasul, gata taát keu ureueng chik, gata taát keu waréh, bèk bagah bingkeng. Nyoe takheun keudroe teuh lom, barô tatanom. Tanyoe hana peue-peue, tatangèn peue-peue ju hana peue, ladôm ureueng gaya ureueng gampông jak cok arwah kan. Nyang cok arwah, nyang cok-cok aju, nyang hana cok hana peue-peue, bèk meusalah-meusalah. Bèk ka hana peue-peue, teungku nyoe ka peugah lagèe nyan pih hana cok arwah, teungku jih hana cok arwah. Tanyoe jameun kon ka na, nyang maté-maté meudarah, nyang maté-maté nyang sadé-sadé bacut na, jak cok arwah kan. Geumè bajèe-bajèe, geumè pokok abée-abée dapu, geujak kheun inan, geujak hôi, geuwoe arwah bèk jeuet keu hantu kan. Malam nyoe hana lé hantu kareuna ka peungeuh nanggroe. Dum ho ka na lampu, lagèe nyoe lampu, hantu pih han jeuet teubiet lé nyoe. Akoi teubiet teuk ikheun lé ngon bèk ka teubiet hai bangai hai, cok selfie lom, pasoe bak tiek tong eundeuk. Hantu pih hana lé lom nyoe. Pane hantu lom? Bak jrat nyoe na hantu. Nyang rumoh-rumoh toe jrat kadang na iklik malam-malam. Hana hantu lé lom nyoe, nanggroe ka peungeuh, peue nanggroe jameun. Maka jih akai bèk brok teuka hana lé meunoe, bèk beuôk lé ka peugah lé nyoe, meusti jameun nyoe. Jameun nyoe ileumèe-ileumèe hana lé. Ileumèe-ileumèe sehé ka abéh, pane lom ureueng-ureueng ka meuninggai dum. Ladôm kon beuôk ka peugah lé ka ipeukeunong lé gob, keumbong pruet beuôk ka ipeugah ipeukeunong lé gob, padahai ka jiboh panah hana pajoh sikhan, hana pajoh panah keudroe. Ka keumbong pruet neuh. Ka peugah ka ipeukeunong lé gob, ni peukeunong. Boh panah hana pajoh. Ladôm ureueng kan, beuôk ka peugah ka ipeukeunong lé gob. Tameukat mie halagot pih ka ipeukeunong. Pane na beutôi. Droeneuh cit neumeukat hana beutôi, neumeukat meurôh. Nyoe rak mie teuh rah ék neumie inoe. I sampéng rak mie. Asai ka itoh ék aneuk peugah i sampéng rak mie inoe tara mantong. Eh, lagot mie. Oh, pane, baluwat gob. Mutah hai. Rab tameukat mie beugöt bacut, tasôk bajèe beugöt, tasôk silop beugöt. Oh, silop siblah neusôk. Pane lagot? Neumeukat meukeuleuh mantong bak wan, neucroh meukeuleuh mantong meuacuan, tan pakèk neubuli-buli-buli, geurubong meunurot lam minyeuk. Watèe tasuet ka lagèe empu manok. Payah lagot. Teukalon di Bireuen seupura-pura dicot iju idéh Bireuen. Dicroh badai gob sikrek binoe kan. Beu raya jeuet bada, droeneuh jak nyang na sasara droeneuh Bireuen, lewat Bireuen. Binoe jeuet bada. Hawa daripada pajoh, piar pajoh, oke, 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 oke. Itengok kon, teuh teucroh bada, agé nyoe jeuet. Ai, teuh cit meuwatèe. Akai beugöt. Bèk beuôk ka peugah lé peukeunong. Ah, peugah peukeunong kan paké kaya rajah lé, kaya rajah ka ipeugah lé ureueng nyang peukeunong nyan. Nyoe droeneuh ipeukeunong lé ureueng gampông neuh teuh meurajah. Sawa teuma teungku, ureueng gampông droeneuh nyang peukeunong droeneuh itam, maka peugah. Itam. Rumoh tom lasah. Geureuténg ôk lom. Teutawoe gampông nyang geureuténg ôk, itam, ureueng tom lasah, Teungku Imum. Mak, mungken jak peukeunong ikan. Akai cit hana göt. Aduh, ngon lakoe droe hana bèrèh. Ngon lakoe droe ka dum paké sabe-sabe ureueng inong. Nyoe ka akhlak Siti Fatimah. Hana paké ngon lakoe. Saba di ateueh hana péng lakoe. Hana lakèe-lakèe taleuek bak lakoe. Watèe paké aneuk ngon meulintèe bèk roh tayue ma. Bèk watèe paké aneuk ngon meulintèe roh tayue ma, takheun lom bak jih dum nan ikheun lakoe hana teupeusuot. Ka bangai ka. Ka eu lôn ngon abu keuh. Sikrek keu nyan lapan ilông. Eu lôn ngon abu kah. Talo keu ngon lôn ngon abu kah. Hanjeuet. Bèk peurunoe-peurunoe aneuk bak meupaké. Watèe meupaké aneuk tatham. Bèk tapeugah bèk meupaké. Beumalèe teuh meupaké bacut. Akhlak beuna beugöt. Lakèe péng bak lakoe bèk le-le that. Nyoe lakoe hana péng. Nyoe jameun pane péng lakoe. Ka. Jadi pesan Rasulullah kepada geutanyoe, inti udép yang sesungguhnya adalah, "Wala yanbaghi lil alimi ayyaskuta ala ilmihi, wala yanbaghi lil jahili ayyaskuta ala jahlihi." Maséng-maséng punya tupoksi droe. Geutanyoe ureueng teupeue bacut neubi lé Allah, payah sampaikan peue nyang tateupeue nyan, biarpun ureueng kadang-kadang hana seunang. Atawa pih ureueng ileumèe nyan nyang kana bacut payah peusampai bak ureueng. Biarpun ureueng hana seunang, untuk tapeuseunang até ureueng kon mangat kon. Adak teungku-teungku gampông, adak gurèe-gurèe tanyoe gampông, bèk geukira lagèe teungku jameun hana. Teungku jameun, abu jameun dihoreumat peunoh lé ureueng, itreun di sisi tangen lom. Watèe na deuh abu geujak tapak atawa abu geudong bak jurông, itreun sisi tangen, ihu idong jiôh. Teungku jameun nyoe ya intat breueh-breueh barô rumoh lé masyarakat, lé rakyat. Ya jasai ka keumeukoh, ya jok breueh-breueh meudua arèh. Nyang tinggai-tinggai bak binéh laôt gèe-gèe kamoe, ya jok kongko karang saboh. Teungku jinoe bèk rayeuk that teuma, bèk rayeuk that teuma até. Tingkat tajak lam gampông gob mantong hana ipoh mantong ka göt. Tameurayeuk that até. Ladôm kon. Asai ka hana roh tanyoe ka hana göt. Beuet kubu meuseue hana iproh tanyoe ka ipeugah nyang peureunèe-peureunèe sama-sama hana roh makrot ka ibeuet iju. Sabab hana roh nyan. Teungku-teungku lam gampông nyang woe-woe meuseue gèe pesantren Samalanga, gèe pesantren Kuta Krueng, gèe pesantren Seulimum, nyoe bèk lé that woe-woe. Nyoe lheueh maulid balek ju dayah keudeh, beuet beutrép ilèe, bèk ba beuna beuet 3 thôn kajak peukaru Teungku Imum keunoe gampông. Nak beuet 3 thôn kajak peukaru geuchik keunoe gampông. Bèk, beuet ilèe beutrép. Bèk ban trok gampông keunoe ka peugah nyoe salah, jéh salah, bagi keureubeuen, bagi sie keureubeuen salah. Nyang beutôi bagi sie keureubeuen cang kulét-kulét bèk binoe sapo. Hok taneumé bèk binoe mi. Saboh-saboh keureutah bèk binoe sapoe pasoe si keureubeuet, jép kulét keureubeuet. Pasoe keunoe bèk yôk, keunoe bèk yôk, keunoe bèk yôk, keunoe bèk yôk. Kulét hai tapajoh di mata jih tapajoh binoe. Nyan meunan jih. Jadi bèk bagah that woe. Hormat ureueng gampông, nyang na-na teungku-teungku lam gampông, nyang muda-muda, hormat ureueng tuha. Nyang ban-ban jak beuet, hormat ureueng seumayang lam gampông, ureueng tuha, kareuna ureueng nyan leubeh awai keu seumayang. Ureueng nyan leubeh awai geuturi Nabi. Ureueng nyan leubeh awai geuturi Rasul. Ureueng nyan leubeh awai geuturi Ka'bah. Bèk ban tanyoe ka hana teuhoreumat ureueng gampông kareuna geupeugah tanyoe ureueng jak beuet, bèk. Peugöt akhlak. Nyoe akhlak nyang tacita-citakan lam udép. Tanyoe lam masyarakat hana teuntèe. Bèk ban kaya gob ka susah tanyoe. Bèk ban ka kaya gob ka susah tanyoe. Gob peugöt rumoh rayeuk ka tapeugah nyan pané péng hareuga mah. Nyan pané péng hana göt ipeugöt. Masalah jih ipeugöt péng hana göt urusan jih ngon Tuhan. Tanyoe tapike keuluwarga droe mantong. Tanyoe tapike neuduek droe mantong, aneuk droe teumpat iduek. Keuluwarga droe teumpat iduek. Akai bèk brôk. Keu geuchik bèk kheun-kheun. Hana paih geuchik, rapat i meulasah inoe. Bèk duek bak keudè kupi pih peugah keu geuchik hana beutôi. Duek bak binéh blang pih peugah keu tuha peuet hana beutôi. Duek bak binéh sawét pih peugah keu geuchik hana beutôi. Meunyoe peureulèe hana beutôi geuchik, inoe meulasah rapat. Uroe-uroe rapat mè batèe-batèe sineuk tapo. I meulasah duek inoe, inoe tapeutupat. Lagèe cuma ureueng i luwa peugah haba. Hanjeuet, desya deungon Tuhan. Teungku Imum meunan cit, hana paih Teungku Imum peugah beugöt-göt. Ladôm Teungku Imum cit hana that geupeureumeun meulasah geuh nyan, meulasah geuh na droe jih. Meulampu tan. Ladôm. Teuh hana lampu lakèe péng bak geuchik, bloe lampu, na péng gampông. Tika meulasah beugöt, nyan urusan Teungku Imum ngon bileue. Bèk teuh taseumayang tika meulasah meutipèk dho, brôh-brôh inoe bak dho teuh. Peugah hana nyaman gob. Ladôm meulasah meu-ie tan teuh datong ie. Ban tatamong lam tông pemilu hana ie. Ie kali atô. Ka tacekak atô nyoe. Hana ie. Tapike teuh na ie blah deh. Tacekak tamé blah deh, tapike teuh na ie blah deh. Blah deh pih tan. Nyang na ureueng inong tok geuduek-duek inan meugadée-adée padi. Mainan teucok ie. Cukôp ilhap. Hana geupeureumeun that-that nyan. Ladôm ie kulah na, keuran hana, geuculok ngon kayèe tok ngon plastik meunan. Cit tatarek kon iek meurah, droe-droe teubulut. Hai ilhap teuh. Keubat tapeugah teuma teuh ladôm ka kapasitas lagèe nyan sagai. Nyan Teungku Imum ngon bileue na, tanoh beuwan aléh sapo lagèe nyan. Beusinaleh sapo, kulah hana beutôi. Lampu meulasah hana beutôi. Miet meulasah beulagak, nyang ba geuyoe miet. Bloe ngon péng gampông. Pasang wifi meulasah lom. Bèk bak keudè kupi pasang wifi meulasah, ada pasang wifi meusaboh. Ureueng idolot iduek bak binéh meulasah, teungoh-teungoh bang tapeuleueh siat, pasti hana iwoe mandum ilèe. Peugah bangai lôn hana kuwoe lé, kalau habéh kudolot. Pasang idéh lé meusaboh. Miet beulagak, tapeuman beudeuh. Ataupun malam nyoe nyang meudoa tanyoe u meulasah cot. Cot su ibadah. Deuh rata gampông, rata jurông deuh su miet. Bèk su miet ladôm lagèe tapeuman malam nyoe nyang meudoa meulasah cot su lagèe su iték angsa. Ap, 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 su miet. Teuang lé-lé ra barô nyoe, teuang lé linto barô nyoe, dek gampông kah pakon su iték malam-malam. Ipike jih su iték nyan. Padahai su miet hana beutôi. Nyoe ata-ata geuh payah tabeuna lam gampông. Bacut-bacut sapo teuh deungon tidak saling menyalahkan. Bandum-bandum na salah. Teungku na salah, geutanyoe masyarakat biasa na salah, geutanyoe umi pun na salah, geutanyoe tokoh pih na salah. Coba peugöt bacut-bacut sapo. Hana peue-peue, pakriban tapeugah teuma tanyoe kon manusia sempurna. Nyang ci ceumeucue bèk tapoh, tadidik beugöt. Nyang hana-hana göt akai bèk tateunak. Nyang ureueng-ureueng musibah biarpun hana geuseumayang tasaweue. Sakét tasaweue siat biarpun ureueng nyan hana seumayang. Meuninggai tatakziah biarpun ureueng nyan hana seumayang, bèk putôh-putôh syara. Nyang inong-inong lagèe droeneuh, jak saweue ureueng madeueng siat biarpun kon syara neuh, neuturot mak neuh bacut. Mak droeneuh awai nyang tuha-tuha pat nyang na madeueng jak saweue kon. Ya kah? Mak droeneuh awai pat nyang na ureueng madeueng jak saweue, madeueng lam jurông nyoe jak saweue, madeueng lam jurông jih jak saweue, madeueng lam jurông jih jak saweue. Ladôm lé jak saweue ka hana geumè péng, geupeugah lom trok keudéh bak ureueng madeueng, "Nyoe ma sigam kan kujak tok hana kumè péng nyoe. Untuk kuriwang lom beuh, nyoe kujak saweue jamé sagai." Bèk tariwang lé. Bèk habéh péng deuh. Nyang bèk beu. Nyang lawét nyoe kan ma muda-muda that, beu-beu that saweue gob madeueng. Ureueng madeueng lawét nyoe meujak saweue tan lé. Na dua goe jak saweue teuka, jak saweue dua goe ka han jak lé. Keu lé ureueng inong ikeu sineungai, buat saweue ikeu jih sabe madeueng keu hana madeueng-madeueng. Jak saweue siat ureueng sakét gampông tanyoe ngon cara bèk putôh-putôh, ngon cara bèk kriet-kriet. Nyoe akhlak daripada nilai-nilai Islam rahmatan lil alamin. Ngon cara bèk meukriet-kriet, dak na bloe moto peuék cara sigoe-goe. Lheueh peuék bèk lakèe péng meunyoe moto lagak. Nyang ladôm na neubloe moto Avanza meusagai gampông. Inoe neubloe moto Avanza ka? Na intat linto keudéh u Meureudu peuék cara-cara. Nyang ladôm kon kriet maté lheueh peuék cara kaya lakèe péng lé inong teuseupôt. Tanyoe tapiké pre, ai peuék moto Avanza saban. Ka jak intat u Meureudu linto, teuwoe seupôt, ka ijak inong u rumoh, bagi lakèe péng lé bang 50. Até tét ma keuh. Di meukeuteupeue keuh, meukuék han keuh. Di meutai moto teuhah, 30 sagai di taeu babah meuria. Nyoe teuh moto jih Avanza, 50 lom mutah teuh lom. Até gampông ka mutah teuh meusie. Antom-antom taék, tanyoe gampông kan peureuté-peureuté nyang ikat u leubue inoe karena mutah kan. Hah? Ladôm ikat u leubue inoe, ladôm gohlom neuk jak u Banda Aceh malam nyoe kan ka geukoh bak siren geupeugah ikat bèk mutah. Kada peugah mantong gampông. Akai bèk brôk ngon syara. Nyang na-na bloe moto bantu syara bacut. Nyang kaya-kaya bantu syara bacut. Utang. Meunyoe trép ibayeue bacut tasaba. Tanyoe-tanyoe meukat bèk kheun keu peulanggan. Tanyoe-tanyoe mutang bak gob. Meunyoe na péng meubloe bak keudè tamutang. Nyoe akhlak daripada nilai-nilai Islam yang Allah anjurkan kepada geutanyoe. Kaum muslimin yang dirahmati Allah. Neupeusan lé Allah, "Fatazawwadu fa inna khaira zadi taqwa." Maka cari bekal olehmu, sebaik-baik bekal adalah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inoe neuduek di Panton Raya, sadub toe ngon syeuruga ngon ureueng nyang na di Mekkah Mukarramah, Madinatul Munawwarah. Nyang ureueng nyan bak binéh Ka'bah geuduek, sadub toe ngon syeuruga meunyoe taat keu Allah. Inoe taduek di Panton Raya, sadub toe ngon neuraka, meunyoe akai teuh lagèe akai ureueng nyang Allah murkai. Jadi syeuruga nyan kon peunghalang jiôh kon. Syeuruga nyan kon bak jiôh ngon toe kon. Padang Mahsyar nyan kon di Arab kon. Meunyoe teukeudi Padang Mahsyar nyan di Arab, awak Arab hana payah ijak, iduek tok uroe akhirat ipreh tanyoe idéh. Nyoe kon di Arab Padang Mahsyar kon. Jiôh that meuribèe thôn jak bak talangeue Padang Mahsyar. Jak ék, jak landai, jak treun, meuribèe-ribèe thôn bak tajak Padang Mahsyar kon. Nyoe, dan Padang Mahsyar nyan kon di Arab. Meunyoe di Arab Padang Mahsyar sungguh peureté Raja-raja Salman hana payah jak, geupreh tanyoe meutai deh. Ikeu lé awak Raja Salman kamoe hana payah jak, duek inoe mantong preh awak droe mantong neujak di Panton Raya, awak Aceh, awak Pidie Jaya, awak Teuingadeng. Kon. Nyoe keuh taudeb nyoe, beugöt akhlak, beuhusnudzan, meupaké beukureueng di gampông. Akhlak beugöt, jak beuet dang-dang beurubah teuh. Hana peue-peue. Cuman tapeugah tanyoe si ureueng meudosa. Nyoe kadang-kadang, kadang tawoe malam nyoe kadang-kadang meuinsya hana seumayang ladôm. Adak hana-hana seumayang beutatem kata. Man pane item paih teuh mandum. Pane item saleh teuh mandum. Nyoe kadang tajak nyoe malam nyoe ka jak-jak keunoe. Teuh tawoe teuh kadang meuinsya hana meupo seumayang ka deungoe, teuh ka gabuek ngon aneuk. Ya aneuk beucukup teuga jieb ié kan. Hanjan tawoe ka tapeurubah aju droe teuh ka tabi ié. Hana beudôh-beudôh aneuk tabalek keunoe ilakèe ié lom. Ilakèe nen lom, talek keunoe ilakèe nen lom. Rot takheun bak aneuk cukup teuga ka jieb ié kau. Lagèe ayah ku. Ban peugah ma. Tanyoe cit ureueng hék. Ureueng hana péng. Hai tem paih that. Dang-dang paih. Nyang ka na péng pakai untuk akhirat beu. Ka han ék tajok untuk meuseujid, ka han ék tajok meulasah. Peubloe tanoh-tanoh beu, ya ék umrah ngon lakoe teuh. Kadang-kadang rumoh taduek uroe nyoe, kadang rumoh lakoe teupeugöt. Lakoe teuh awai-awai kadang hana tabadal haji, ya beureumpok gurèe-gurèe. Badal haji keu lakoe teuh. Nyang agam-agam meunan cit, kadang tanyoe taduek ngon peurumoh teuh awai bak rumoh nyan, gohlom habéh ya masa seunang ka geuwoe peurumoh teuh bak Allah. Yue badal haji-haji keu peurumoh teuh. Nyang mantong udeb, peubloe atra-atra beu ataupun sapat péng-péng, ék umroh. Ikeudeh tiak saweue Nabi. Nyoe nilai nyang geubangun dalam Islam. Amanah beuna lam udeb. Aneuk i Malaysia idéh keureuja, tanyoe ma idéh Aceh, taikirém péng lé aneuk kubah siat, bék peuhabéh. Kadang aneuk idéh Malaysia keureuja, ikirém péng 5 juta, ikirém péng 3 juta, ikirém péng 4 juta, pikiré-pikiré ka na 30 jih gata meukawen. Teutrok inoe iwoe u gampông ka hana lé péng ka geupabé lé ma, ka geupabé lé yah, ka geupeugah rumoh, geubloe Honda, geubloe Scoopy, geubloe leumo, geubloe HP. Han bangai aneuk taiwoe. Ipike jih ka na péng 30 ka meujanji ngon awak Sigli jak meukawen. Teutrok u gampông ka habéh péng jih. Meusineuk hana péng bangai teuh aneuk. Ka geucok beudé-beudé ié tembak teuh peue nyang na. Treng, treng, treng. Ureueng ganteng adeh. Pakon mai pabéh péng. Beuna amanah lam udeb, bék pabéh-pabéh péng aneuk. Nyoe kira-kira hai takubah bék yue kirém bak tanyoe, yue kirém bak gob keudeh. Bék na péng aneuk ka pabéh ka bloe Honda, bloe Scoopy, peugöt rumoh, peugöt anjong, bloe leumo. Ya bloe HP lagak-lagak, teuwoe aneuk bangai teuh. Jadi amanah beuna lam udeb, nyoe-nyoe tanyoe tajaga mantong, insya Allah göt teuh neubi lé Allah bacut-bacut. Hana payah, ha, mungken sigoe geurak göt han. Karena tanyoe manusia biasa, lingkungan pih kadang hana meudukung untuk menjadi manusia yang taat. Tajak beuet pih kadang hana dasar dari awai, tajak beuet jameun-jameun sagai. Uroe nyoe kadang-kadang gurée tanyoe kadang-kadang ka habéh ka ubé sapat, ka ubé bopha teuh bak lawah. Péh teubarô iéleumé, jak beuet bak gurée. Nyoe pat bak Abah pih na beuet malam Jumat, malam nyang geupeugah meunoe kon. Nyoe pat bak Abu Mahyudin pih na beuet bak seumeujid. Nyoe keunoe tahadiri, ngon nyan gét akai teuh. Dakwah keuneuk peugah bunoe untuk geuriyeub ureueng bak keubaikan sagai. Nyang gét tahan ureueng dakwah pane na sigoe sagai. Nyang peunteng lam udeb nyoe, "Fatazawwadu fa inna khaira zadi taqwa." Cari bekal olehmu, sebaik-baik bekal adalah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, proses hidup nyang taudeb uroe nyoe, nyoe pertanggungjawaban jih ngon Allah sangat-sangat susah. Sedikit harta nyang tanikmati lam donya, Allah tanyong dari pane sumber harta nyan. Sedikit umu nyang Allah keubah keupada geutanyoe, Allah su-eu umu nyan ho tamé lam udeb nyoe. Ramé ureueng nyang uroe jih-uroe jih dakwah-dakwah thon barosa kadang-kadang geuduek yup tenda nyoe. Tapi thon nyoe neubi lé Allah hana lé geuduek yup tenda nyoe gobnyan. Ho ka neubi lé Allah, ka neuwoe bak Allah masyik nyan. Mayeuek nyan ka neuwoe bak Allah. Pat geujinoe, ka uyueb bak sala, ka uyueb bak seutui keudeh ka tanom ka sithon u likot. Peubuet geuh inohat, inohat teungoh geupreh peunantian huköm Allah. Akankah pajan kiamat donya, pajan kiamat donya, pajan kiamat donya. Sabe-sabe nyan geumeulakée bak Allah. Meunyoe ureuëng nyan ureuëng jroh, neubi lé Allah dirui angén syeuruga. Meunyoe ureuëng nyan ureuëng hana jroh, neubi lé Allah uroe malam geumeudoá bak Allah, beubagaih kiamat donya, ya Allah. Hai taduek lam kubu nyan, cukup treb. Nyang agam-agam, uroe jih kadang-kadang nyang duek peureté yub kursi nyoe kon geutanyoe, kon tanyoe geuchik, kon tanyoe Teungku Imum, ho ka ureuëng nyan ka neuwoe bak Allah. Meunyoe ureuëng nyan ahli syeuruga, neubi angén syeuruga lé Allah. Neubi bée syeuruga lé Tuhan lam kubu. Meunyoe ureuëng nyan ahli saadah, ahli syakawah, neubi siksa lé Tuhan. Nyoe nyang harôh tapike keudroe teuh. Hasibu anfusakum qabla an tuhasibu. Payah kira droe keudroe ilée. Udeb nyoe susah. Hék, cobaan nyoe brat. Tanyoe bék bagaih that putôh asa lam udeb. Hana geubi kaya lé Tuhan, saba. Hana geubi seunang lé Tuhan, saba. Memang nyoe tanyoe taudeb, tameudoá bak Allah beu-udeb beusabe, beuseunang, beubahagia, beumalem, beukaya. Kan nyan doá dak keu aneuk teuh kan. Tapi kadang-kadang hana geubi bahagia lé Tuhan. Sigoe tameukawen ngon gob kadang. Gob nyang sigoe ngon tanyoe kawen, ka ék peugah-peugah rumoh hari kadang. Gob nyang sigoe ngon tanyoe kawen, ka ék bloe Honda hari kadang. Tanyoe nyang sigoe ngon jih kawen kadang-kadang hi-hi dia lagée manok ipoh ingon. Hana bukan mah. Tanyoe lakoe teuh macam. Péng lakoe teuh hana. I gob lhée boh aneuk mantong hi gadih. Dua boh aneuk gadih crôh hi teuka. Saba, demi Allah. Keupada peugah lagée nyang kadar tanyoe udeb. Bék bagaih that putôh asa. Dan bék jak poh-poh droe bék. Uroe kon takalon nyang poh-poh droe nanggroe gob ideh. Nyoe sigoe-goe kana di Aceh ri poh-poh droe. Tanyoe hana model meunan bék. Tanyoe lagée droe ateueh. Hana neubi kaya lé Tuhan, hana neubi seunang lé Tuhan, tasaba, bahagia até sideh. Ibadat mantong nyang peunteng beuna. Ka han ék taibadat macam laén, taibadat keu wajéb mantong. Tapatéh haba gurée teuh, Pak Abu Mayudin na, Abah pih na. Tapatéh lagée tarekat Abu Kuta Krueng. Nyan contoh meuteue Abu Kuta Krueng. Neumeuratéb hana rayeuk-rayeuk. Neumeuratéb hana le-le that lé Abu, 100 goe sakali lheueh seumayang. Tanyoe pih bék meuratéb le-le that, bék meuratéb raya that su. Ladôm ureuëng meuratéb ka lagée ureuëng keunong kontak. Grup-grup dia ratéb. Hana payah. Abu Kuta Krueng bacut-cut meuratéb. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Gét-gét gurée-gurée nyoe meuratéb. Dan Abu Kuta Krueng 100 goe sagai meuratéb tieb lheueh seumayang. Hana payah meuribée-ribée, hana payah. Peugah lé gob ratéb beujak aju meuribée-ribée nak ipo u langét. Keupeue ipo u langét tinggai honda tinoe. Tinggai apé tinoe, tinggai tanoh blang tinoe, tinggai inong tinoe, tinggai peurumoh tinoe. Tiep ratéb lagée biasa mantong. Geupeugah lé Abu Kuta Krueng, hana payah ratéb nyan mita glé ri. Hana payah lam glé ri. Hana payah jak meusapat sôk bajée-bajée laén warna-warna, bék warna-warna, saboh jak ék u glé meuratéb, hana payah. Tanyong geupeugah lé Abu Kuta Krueng meuratéb inoe gampông mantong. Meulasah ka lheueh tapeugét geupeugah lé Abu lé ureuëng gampông. Seumeujid ka lheueh geupeugét lé ureuëng gampông. Dayah ka lheueh geupeugét lé ureuëng gampông. Inoe mantong meuratéb. Hana payah mita glé-glé ri. Nyoe nyang lagée nyoe beutapatéh mantong. Abu Kuta Krueng ka tuha uroe nyoe. Salah satu ulama tertua termasuk Abu Kuta Krueng uroe nyoe. Abu Umi uroe nyoe umu 84 thon. 84 thon ka umu Abu Kuta Krueng. Kon lagée awai kon. Nyang keujeuet meunyoe neujak malam-malam jinoe hana lé Abu. Ya malam Abu ka istirahat. Maka jih meunyoe neujak bak Abu lawét nyoe uroe neujak, beungoh neujak. Meunyoe malam lheueh mugreb hana lé. Ka istirahat Abu. 84 ka tuha umu Abu, Abu Kuta Krueng. Ha, nyoe bahagian daripada tugaih geutanyoe taibadat kepada Allah di sisa udeb geutanyoe nyoe, umi bak meutuah yang berbahagia. Saling mengingatkan, jangan saling menyalahkan. Para teungku pih menjadi aroma wangi di dalam masyarakat. Tanyoe masyarakat pih bék benci kepada teungku. Tanyoe masyarakat bék benci kepada geuchik. Tanyoe masyarakat bék benci kepada tokoh. Masalah gob nyan urusan gob, tanyoe urusan keluarga droe, teuma-teuma kiban tapike. Nah, jadi, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasibu," ini pesan mendasar yang neupesan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umi-umi yang dirahmati Allah, pajan-pajan neujak keudeh u Meuraksa, neupiôh bak lôn mi beuh. Ha, u Meuraksa lôn di likot keudè keunan baru, ha, likot keudè u Meuraksa. Piôh bak lôn sigoe nak kujok adé-adé saboh. Biarpun lôn teuh uroe hana kupeugah adé, lôn teuh hana kupeugah adé, lôn teuh uroe kuadé-adé droe keurokoh. Tapi saboh adé kupike keu droeneuh. Di neupeugah anteuk nyoe lôn Walid nyang di Pantai Raya uroe nyan. Ka kutanyong ilôn pat neuduek cupo na geuyue tenda nyang teungak ngak nyan. Piôh bak lôn bah. Ureuëng-ureuëng agam bagian cit gurée-gurée kadang-kadang pajan-pajan lewat, kadang aneuk muda pajan-pajan lewat neupiôh bak lôn. Pat-pat nyang meurumpok lôn neutegur, kadang hana lôn turi droeneuh. Doh hana lôn pakai kupiah mirah sabe hana. Sigoe-goe sagai lôn pakai kupiah mirah. Uroe Maulid Nabi, 17 Agustus, Imlek, uroe-uroe rayeuk lagée nyan. Di uroe-uroe rayeuk lagée nyan sagai lôn pakai. Pat-pat nyang meurumpok ureuëng agam neutegur lôn, neupeutaba kupi keu lôn. Biarpun lheueh neupeutaba lôn bayeue. Nah, jadi kiranya Allah merahmati pertemuan pada malam yang berbahagia nyoe. Allah tueng geutanyoe sebagai hamba neuh di kutika pajan-pajan tanyoe geucok pulang lé Allah. Selama nyawöng dalam trok u gargarah, selama nyawöng masih di kandung badan, ada harapan untuk memperbaiki diri. Manusia, geutanyoe manusia udeb lam dunia, jangan saling vonis. Geutanyoe bék tapike gob ureuëng hana seumayang ka ureuëng kaplat, bék. Bék tapike gob ka ureuëng hana ibadat, bék tapike tian thon nuraka totok kon. Karena akhir daripada perjalanan hidup ini hanya Allah yang tahu. Tanyoe manusia berhusnuzan. Makanya tiep ureuëng maté payah tasaweue, tiep ureuëng sakét payah tasaweue, tiep ureuëng meuninggai payah tahusnuzan bahwa gobnyan asoe syeuruga. Lagée nyan mantong kiranya Allah merahmati pertemuan pada malam yang berbahagia raya nyoe. Tabaca doa BO baru tawoe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم سلم ديننا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم كل شيء أعطيتنا. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد آله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم نبي سيدنا محمد آله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Teuntée na nyang gasa atau yang tidak berkenan, ini hanya bersumber daripada kesalahan dan dari ulôn tuan, dan kiranya kalaupun ada yang bermanfaat, ini hanya bersumber dari Allah melalui lisan ulôn tuan. Ulôn tuan lakée maah leubeh dan kureueng. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.